Оҕолоор иһиллэр да? Үтүө күнүнэн. Аһа, иһиллэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Куйаар ситиминэн көрөөччүлэр эһиги Туску оҕо киинин иһинэн үлэлиир Идэ дойдутугар диэн биэриини аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Студияҕа үлэлиибин мин ыытааччы Мария Адамова. Күндү көрөөччүлэр, бу биэриибит былырыын күһүҥҥэттэн эһиэхэ анана анаан үлэтин саҕалаабыта. Биэриибитигэр олус интэриэһинэй идэлээх, дьарыктаах биир дойдулаахтарбыт кэлэн, идэлэрин, үлэлэрин-хамнастарын туһунан сиһилии кэпсииллэр, сырдаталлар уонна туһалаах иһитиннэриини, сүбэлэри биэрэллэр. Күндү оҕолор, биллэн турар, бу биэриибит сүрүн сыала-соруга идэ туһунан өйдөбүлү үөскэтии, идэ арааһын билиһиннэрии, идэҕэ интэриэһи көбүтүү буолар. Онон араас идэлээх дьону кытта ыйга биирдэ бу биэриибитигэр көрсөбүт. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Бүлүү быыһыыр көрдүүр сулууспа этэрээтин начальнига Михаил Васильевич Ан. Күндү көрөөччүлэр, кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ эһиэхэ санатыам этэ, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит Zoom платформаҕа. Интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына, хайаатар даҕаны биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһаарыҥ диэн ыҥырабыт. Михаил Васильевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастатан туран ыҥырыыбытын ылынан студияҕа ыалдьытты кэлбиккэр махтанабыт. Дьэ, бастаан кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ кылгастык бэйэҥ төрдүҥ ууһун туһунан билиһиннэр түсэрэ. Түмүндүлүгүттэн төрүттээхпин. Ол курдук Ан Василий Иванович Анастасия Михайловна буолларабын. Онтон Бүлүгүгэ именно Аан Баһылай Уйбаанов билбэт киһи суох. Ол курдук ол быһыытынан биллэр уонна бэйэтэ даҕаны элбэх араас идэлэри баһылаабыт киһиттэн бириистэрэ этэ. Хомойуох иһин эрдэ бу сиртэн барбыта. Ийэм Иванова Анастасия Михайловна бэйэтэ фельдшер-акушер идэлээх элбэх дьахтары бу именно тыаҕа төрөтөн, кини аатынан элбэх кыргыттар ааттаммыттара. Вот онтон инник курдук. Бэйэм оттон Дүлүкүгэ оскуолаҕа үөрэнэн, Дүлүкү оскуолатын бүтэрэн бу мантан кэлим бу манна үлии хамсыы А так тугунан Дүлүкү оскуолатыгар 11 кылааһы бүтэрэн үөрэнэн именно парашютнай кулуупка дьарыктанан үрдээх үчүгэй элбэх идэни баһылаан бүтэрбитим. Дьэ бу оскуолаҕын бүтэрэн үөрэнэн бүтэрдиҥ. Оҕо сааскар эргиллэ түһүөххэ. Бу үөрэнэн бүтэрэн бараҥҥын аан бастаан ханна үөрэнэ туттарса барбыккыный диэн. Биһиги ону билбит аҕай. Аан бастаан оскуоланы бүтэрэн бараммын то хас биирдии оҕоттон ханна эрэ талаһар буоллаа дии. Ол курдук мин буоллаҕына лүөччүк буолуохпун этим. Ол иһин буоллаҕына лүөччүккэ туттарса барбытым. Дьокуускайга туталлар этэ, ол буолан бу Русланскай летное училищеттан кэлэн туппуттара. Онно кэлэммин бараммын туттарсыбытым. Ол гынан хомойуох иһин ыйааһыным уонна уруоһум эппиэттээбэт буолан бу лүөччүккэ кыайан киирбэтэҕим. Үөрэхпинэн туох баар экзаменнэрин барытын үчүгэй туттарбытым. Медицинскэй показательный эмиэ доруобуйам барыта үчүгэй этэ. Оҕом именно рост уонна ыйааһын эппиэттээбэт диэннэр ылбатахтара. Инженер техник диэн киирэн диэбиттэрин эһиги бэлэмнэрим өссө кэлиим дии санаабытым, ол иһин киирбэтэҕим техникка. Үчүгэй буолуохум баара. Дьол кэнниттэн ханна бар? Онтон кэлэн бараммын Лүчка кыайан киирбэтим, тиийэн кэллим, кэлбитим кэнниттэн оттон ол хаҕынааҕы оҕолор биһи хоско үлэлиир этибит. Ол курдук хоппоско киирбитим. Хоппоско киирэммин эмиэ от мунньааһыныгар, от кээһээһинигэр дьонно ити үлэлэргэ үлэлээбитим. Ол бириэмэлэргэ элбэх ыһыллыы-тоҕуллуу буола турар кэмнэрэ этэ. Пуч импорта буолбута онно. Вот, Россия ыһыллыыта, отон Эбиско үс ыһыллыыта буолуо партии ол кэмнэр буолбуттара. Онтон мин күһүн туохха сопхуоска грузчикынан үлэҕэ киирбитим. Ол от кээһитиэн бүппүтүн кэнниттэн күһүн үлэ аҕалбыттара. Грузчикынан үлэ аҕалбыттара. Онон ол манна диэн эттэххэ ыйааһына кыра уонна уруоһу кыра киһи төһө бэлэх көтөгүө оннугар хаттардаата. Үрдээҕин халайар этим. Ону көрөн Өлөксөй Николай Өлөксөй диэн именно туохха гаражка эмиэ биир завхоз курдук лидер кыдьаҕас баар билин даҕаны ону кини хайаабыта уонна Туохха грузчуктаан ыарахан буосту ремонтюрдаа диэбитэ. Онно массыына өрөмүөнүгэр үлэлээбитим аны. Массыына өрөмүөнүгэр, трактор өрөмүөнүгэр, үрдээх элбэх уоппаргыт талтыһан, трактористыгыт талтыһан бииргэ үлэлээбиппит. Онтон үлэ араас туун көрдөөн. Онтон үлэлиэхтахпына халлаан халыйарын диэки уже эй халлаан халыйар наоборот халлааммыт тымныйан киирэн барда массыыналарым большой невергэ улахан массыыналарым оҥоһуллан бара-баран хааллылар онон таах үлэтэ суох сылдьар курдукпун оһортохпуна котельнай тоҥон хаалбыта котельнай тоҥон хаалан ана хачыгаар буоллум хочуоннайга киллэрдилэр хачыгаар буоллум киллэрэннэ көрдөрдүлэр бу маннык оттуллар маннык хайанар диэн көрдөрөн баран төрүттү туттум үлэлээ диэн буолла Оһо дьоммун умулларан диэн иҥин диэн чэ кыһалҕа буола көрсөн онтон били инники үлэлии сылдьар убайдар уопуттара быһааран биэриилэнэн таһалгы Онтон хаас буола хачыах көтүөннү үлэтэ бүтэ аалла бүппүтүн кэнниттэн туохха губалдист буоллум туохха кузнецка уус киһиэхэ губалдынан били охсооччу балтаһыт диэн онно үлэлээтим Онно үлэлээтим, дьэ бустум, хаттым, тириттим. Онтон үлэлээн бараммын, чэ кэбис бу үлэттэ үлэҕэ быраҕылла сылдьар түһүрдээх да балаһыанньа эбит дии санаатым. Хайдах үөрэхтээн буолуохха наада эбит, бу хайдах маннык инник маннык хатаммат диэн өйдөбүл киирдэ. Лүчүкпэ барыахпын баҕарабын иһин биир. Ону аҕам өйдөөх киһи бэйэтэ. Аны этэр, быйыл да бараҥҥын киирбэккин диир, улааппатыҥ, ким бий? Ыйааһыныҥ да биллибэтэ, ол уһун да буолбатыҥ, онон чэ кэбис быйыл атын үөрэххэ киирэҥҥин үөрэнэҥҥин специальносты ылан кэлин барар баҕалаах олох кэлин да барыаҥ бу диэтэ. Инньэ гынан национальная культура салаата арылынна, саха халаата диэн. Оруобуна Бүлүүгэ концепция арылынна, саха халаалара индиэн дьарыллан киирэн бардылар. Он Михаил Ефимович Николаев именно саха концепцията индиэн билетиллэрин 92 сыллаахха уже мин Бүлүү училищетыгар туохха национальная культура учууталын идэтигэр үөрэнэр курска киирдим. Онно киирэммин оттон итиһиилээхтик үс сыл үөрэнэммин ону үчүгэй үөрэхтээҕин бүтэрбитим. Онно төһүрдээх активнай позициялаах бэйэм көрүүбүнэн онтоннук бэйэм оннук этим. Активнай позициялаах барытыгар кыттан иһэр, туохтан иннин турбат, хайаабат, кэпсэтэр кэпсэтэн, быһаарсар быһаарсан. Онно курска үөрэнэ киирэрбэр даже араас случайдар бааллар. Ол курдук биир кыыспыт наһаа үчүгэй үҥкүүһүт кыыстаахпыт, Таатта кыыһа. Ол кыыс буоллаҕына үөрэххэ туттарса сылдьар. Туттарса сылдьарын тоҕо эрэ ханнык эрэ предметигэр проваллаах ылла. Онно Ульяна Федоровна Кондакова диэн бар. Ол кини биһиэхэ хомуйар. Били талааннаахтарын хомуйар. Сахалаатыгар. Ону мин Ульяна Федоровна киирэбин, киирэммин ыйыталаһабын. Бу манна үчүгэй Таатта кыыһа, а маннык Үрдээх үчүгэй үҥкүүлүүр, иин талааннаах бар кыыс буну хайаалла диэн, проваллаал. Ону хайдары ылбаппыт диэн Мин киирэ иликпин эбээ муну. Ону билиҥҥи киһи тугун быһаарар дьылҕа. Ону Илья Петровна хэп диэтэ уонна ол кыыһы тугунан ылбыттара. Вольно слушатель диэн ылбыттара. Ол кыыс бүтэрэригэр Чернышевская аатынан стипендиат буолбута. Вообще тугунан бүтэрбитэ. Кыһыл Айханнык бу кыһыл дипломунан бүтэрбитэ. Уонна Григорий Маайа диэн баарда кыракый кыыһа. Ол кыыс эмиэ проваллаабыт. Онон ырыаһыта эбит аны. Наһаа сүрдүбүт. Оны этибин аны бу наһаа ырыаһыт диибит. Оны эмиэ ыллылар эмиэ. Оны икки баар дьылҕаларыгар туора көмөлөспүтүм буолуо диэн холобура. Кэлин көрүстэхпинэ кэпсээччи. Ол атыһан бастакы идэм педагогпун. Саха тылын культуратын. Национальная культура учуутала. А төрүт культуратын учууталаҕын. Сеп онтон дьэ бу учуутал буоллум. Онтон дьэ бу хайдаҕан бу бу өрүһүйээччи, быыһааччы. Э, о, онтон историятан аахпа. Аха, хайда буола Мен бастаан, о, онтон ол буола учуутал буолан бараммын аны туохха үөрэнним. Национальная культура учууталынан кэлэммин учууталлыыбын Дүлүгүгэ 95. Ол учууталлыы дьаммын тоҕус туох төрүт культура учууталынан дьоҕолору үөрэтэ дьоммун. Ону классовоство биэрэллэр өссө. Хэттис класстары. Нэһэттис, ахсыс тип курдук туохтары ыламмын оҕолору үөрэтэбин. Эми класс туох буолан чысхаан диэн ааттаан ии класспын деп үрдээх тэрийбин. Үрдээх сплошной клаһым буолбут. Ону үрдээх үлэлии дьүппүт. Онтон хомойуох иһин тоҕо эттэҕилаах өлбүтэ. Онно усталыы дьааран эмиэ история учуутала Онно ол мин Армияҕа эрдэттэн бараатыыр этим даҕаны дьоннорум ыалдьар буоланнар ыыппаттар этэ. Ол иһин буоллаҕына оннук проблемалаах буоламмын барбакка сылдьыбытым. Онтон ол аҕам өлбүтүн кэнниттэн кэлин туохха туруорсаммын, ийэбиттэн көҥүл ыламмын уже тоҕуһун аҕыс сылаахха армияҕа устуллубутум. Бэйэм заочно үөрэнэ дьоммун, ЕГУ-га заочно үөрэнэ дьыбытым. Үрдүк үөрэххэ ол үөрэнэ дьоммун армияҕа устуллубутум. Бэйэм армияҕа туох тиэммин десант штурм батальон морской пехота диэннэ сулууспалаабытым. Оннотон сүрүн күүс буолбут туох буолла Бүлүү орто школата парашютнай кулууптаах. Ол иһин бу парашютка дьарыктаммыт буолан парашютнай парашютнай ыстаныылаах буоламмын холобура ити сүрүн күүс буолла миэхэ армияҕа үчүгэй элитаҕа тиийэргэ сүрүн көмө буолбута. Ол курдук буоллаҕына, үйэм тухары диэбиккэ дылы, куруук махтанабын Николай Владимирович Николаевичка, бойнурукпар. Кини баар буолан, мин холобура итинник үөрэнэн, бу парашютнай бэлэмнээх буоламмын маннык чааска устулатаан. Онон морской пехота икки сыл устулаабытым. Ону устулаан бараммын кэлэ кэлэрбэр старшина десант урууту булан кэлбитим. Араас күрэхтэргэ кыттан, самбоҕа, рукопашка айан барытыгар кыттан миэстэлэһэн. Снайпер этим бэйэм. Дуоһунаһым. Лучший снайпер дивизии буола сылдьыбытым. Онтон кэлин командир отделения, онтон заместитель командира взвода дуоһунастаабыт. Дьонтон бу билигин күн бүгүн өрүһүйээччи диэн олус уустук идэлээххин, Бу бэйэҥ идэҕин дьэн хайдах характеристикалыаҥ этэй? Дьэ бу өрүһүйээччи диэн Онтон ол өссө онно да тиийэ иликпин санаан. Тоҕо диэтэргин армия дьыл. Онтон кэлэммин оскуола директорын үлэлээбитим. Маҥаас оскуолатыгар үс сыл үлэлээбитим. Маҥаас оскуолатыгар. Онтон кэлэн Дүллүкүгэ воспитатель үлэлээбитим. Онтон Харбалаахха өссө үс сыл үлэлээбитим уонна кэлэн манна базовай начальнай школа үлэлээбитим. Начальнай школа үлэлээммин сүрдээх элбэх опыт ыллаҕым итиннэ. Дьону кытта үлэҕэ, дьону халайарга, холобура, дириэктэр диэн үрдээх ыарахан үлэ. Сцена киһи ылбычча киһи ылан үгэн кээспэт дуоһунаһа холобура. Бу именно манна олорор оскуола тэрилтэтин барытын тутан, сөпкө хайысхатын булан, дьону кытта сөпкө алтыһан, ону үлэлиэххэ наада. Ол иннигэр кыттарда. Онтон мин бу оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон оскуолаттан 2012 сыллаахха үлэбиттэн тохтоппуттара. Онтон тохтообутум. Онтон тохтоон бараммын именно бу Владимир Семенович Поскачин уонна бу ОГПС этэрээтин начальнига Новиков Виктор Константинович ыҥыран ыланнар Тамалакааҥҥа малочисленный пожарный чаас арыллыахтаах. Ол чааһы дьэ арый онно сүүркөт үлэлээ диэннэр онно киллэрбиттэрэ. Онон итиннэ кэлбитим бастаан, бастакы аан бастакы кэлээһиним онно тиийэн кэлбитим. Оскуола дириэктэрин үлэлээн, онтон бүтэн бараммын, онтон кэлэммин ол баһааннай чаас киирбитим. Онтон баһааннай чааска үлэлээн үс үлэлээбитим Тамалакааҥҥа. Бу баһааннай чааһы олоххо киллэрэн, 10 киһи үлэлээх буолан, иһин холобура сүрдээх үлэни арыйбыппыт. Иннэ дьонно билигин да үлэлии турар холобура чисто пожарный час. Элбэх киһини быыһаата. Онтон бэйэм даҕаны итинник дэриэбинэҕэ итинник улахан үчүгэй чааһы киллэрсибиппиттэн киэн туттабын. Онтон онно үлэлээммин үс сыл үлэлээбитим кэнниттэн 15 сыллаахха манна служба спасения тэриллэр буолла диэннэр эмиэ Владимир Семенович ыҥыран ылан бу манайан халай диэн ыҥыраммыта. Онтон бу тэрилтэҕит күн бүгүн бу биһиги улууспутугар хас састааптан турарый? Онтон дьиҥинэн буоллаҕына 5-10 киһилээх диэн этэ. Онон холобура Бүлүү этэрээтэ диэн буолтах Бүлүүтээҕи диэн. Тоҕо диэн туох диэн поисковый спасательный отряд Вилюй диэн ааттаах. Тоҕо диэн түөрт Бүлүү улууска барытын көрүөхтээх буоламмыт биһи тэриллибиппит. Ону 10 киһи. Ону буоллаҕына арыый киэҥ сирдээх иһи хаптын диэннэр тугу Манна Үөһээ Бүлүүгэ уонна биэс киһини Ньурбаҕа биһи филиалбыт. Холобур, биһи этэрээппит бу. Уонна филиал биэс киһи манна үлэлээтилэр. Ону үлэлээннэр, холобура, биһи 10 буолан үлэлээбиппит бастаан. Ону холбуу биирбит бу. Ол гынан манна именно базаҕа баар тугунан көрдөххүнэ биэс киһи манна. Онтон биһи холобур, онтон олох долгуйбаппыт, тоҕо этэргин. Биһи службабытын кытары биир этэрээт буолуохпут дии. Холобура, служба спасения Республика Якутии диэн. Просто биир подразделение буолуохпут, отдельное подразделение. Онно именно кини этэрээттэрэ. Ол иһин буоллаҕына биһитини холобура проблема туора үөскээтэҕинэ иһин биир начаастары таххаммыт ынарттан хас баҕара киһини ыытыннар холобура. Этэрээппит ахсаана элбиэн сөп холобура. Онно үрдээх водолазный этэрээттэр бааллар, кинологическай службалар бааллар, беспилотный летающийдар диэннэр бааллар, аэромобильный этэрээт диэн баар. Үрдээх элбэхпит биһи. Көрүҥэ дии. Бу Кэнтик орто оскуолатыттан ыйытыы киирдэ. Анна Васильевичка туох диэн. Ханнык эн үлэлээбит специальноскар ордук уол оҕоҕо ыараханый, эппиэтинэстээҕэ уонна тоҕо диэн. Ханнык үлэлээбит специальноска диэн холобура уол оҕо туох эрдэтээҕини ииппитэр специальноска диэбит. Ханнык баҕара специальность ыарахан. Холобура просто онно бэлэм буолуохха наада. Сөптөөх үөрэхтээх, сөптөөх билиилээх, таһымнаах, бэлэмнээх буоллаххына оттон ханнык баҕар үлэни кыайыаххын сөп. Мин холобура эппитим инньэ диэн. Бэлэмнээх буолуохха наада, таһымнаах буоларга кругозордаах, билиилээх-көрүүлээх, дьону кытта сатаан кэпсэтэр, ипсэтэр, ыарахаттартан чаҕыйан турбакка, кэпсэтэн, быһаарсан, ол ыараханы кыайарга дьулуһуохха наада. Ханнык даҕаны идэҕэ, хайа баҕар үлэҕэ Чэпчэки суох. Чэпчэки суох. Ох, ханна да. Эппиэтинэстээх буолуохха наада. Дьэ бу ордук эн ханнык түбэлтэ эн өйгөр, санааҕар хатанан хаалбытай? Бу билигин үлэлии сылдьар эйгэҕэр. Онто биһи араас сирдэн үлэлиибит сөп. Ол курдук буоллаҕына, холобура, на акваториях реки Вилюй диэн Ону холобура бу именно Бүлүү сүнньүнэн ханна баҕар ыытыахтарын сөп. Холобура, кимиэхэ эрэ туора быһылаан буоллаҕына, ол иһин буолан араас манна буол эбэтэр буоллаҕына бу территориальный буолла Бүлүү территориялара буоллуннар, Үгүлээт, Күүлээт ити территорияларга бу кэлиҥҥи кэмнэргэ Роскосмос үрдээх айанна дии. Роскосмос, Восточный космодром айанна. Инньэ гынан буоллаҕына бу билигин биһиэхэ Саха сиригэр туга түһэрди? Фрагменнара түһэллэр эттиктэрэ. Бу били космоска таххарыгар. Ол космос эттиктэрин хомуйуу тура сылдьыбыта үрдээх улахан. Онно буоллаҕына правительство улахан туох турбута, боппуруос турбута. Бу именно Роскосмос фрагменнарын тоҕо эрэ булбаттар. Биһи холобура кинилэр кытта договордаах тэрилтэ булаабыппыта, служба спасения. То это газкомитет кинилэр кытта договордаах, ол газкомитет подразделение биһи буоллахпыт. Ол иһин буоллаҕына биһи ол кини ол фрагменнарын буларга хадыр обязательство курдук буолаабыта. Инньэ гына итиннэ үрдээх поисковый үлэлэр буолбуттара. Ол холобура Тымныы кыраадыска холобура көрдөөһүҥҥэ 55 градуска уолаттар бураанынан айаннаан тиийэ-тиийэлэр ини булбуттара эҥин үрдээх улахан туох кыайыы этэ. Тоойдоргун саха сирэ барыта долгуйан олорор этэ. Баҕар бу радиацияны ыһыһыдьалара буолуон хоруйан булбаттар, материала көстүбэт, тоҕор фрагменнара көстүбэттэр иин буолар. Ол иһин буолан үрдээх улахан приказ кэлбитэ. Маны булгуччу буларга диэн. Онон биһи этэрээт холобура достойно баран үлэлэһэн иннэ толорон кэлбитэ. Онтон дьэ бу тус бэйэҕэр бу идэҥ эйиэхэ тугу биэрэрий? Онтон туох буолаа дии? Биһи идэбит постоянно физическая подготовканы эрэйэр. Ол курдук иһин биир постоянно бэлэм буолуохтааххын. Ханнык балаһыанньаҕа. Ол ата эйиэхэ дисциплина бар буолар. Иһин биир хаһан баа ханнык балаһыанньаҕа туох баара буолуон сөп. Онно эн постоянно бэлэм наготове сылдьыахтааххын. Вот биэтрээккэ бар уоттар бары оннук сылдьаллар. Наготове холобура. Ону базаҕа олорооһун дьон пока суох, полностью кэлин укомплектуйдаатахта баар дьуһурнайдар индиан бар буолуохтара. Оны өссө даҕаны инники үлэлэр бара тураллар. Онон осенан бастатан туран дисциплина киһиэхэ. Онтон подготовка, билии, көрүү уонна оттон бу үлэҕэр үчүгэй бэйэҥ сыһыаннаах уонна коллективын кытары биир буолуоххун биир сомоҕо буоллаххына эрэ кыайар кыахтааххын тоҕо этэргин биэс киһи холобура баран ити араас быһылааннарга үлэлиир ол курдук ууга түспүтү көрдөөн буоллун туох буоллун үдээх холобура ыллаххына сорох ардыгар дьоннор этэллэр о шуба үлэ диэн наһаа үчүгэй үлэ дииллэр наһаа үчүгэй үлэ диэн эмиэ ыарахаттардаах холобура психологически эмиэ бэлэм буолуоххун наада холобура мээнэ киһи ылла даҕаны ол туохха ууга түһээтэр киһини хостоон таһаарыга холобура эмиэ үрдээх. Психологически үрдээх ыарахан. Аны буоллаҕына тем более оҕолорго интүөстэххинэ үрдээх ыарахаттардаах оҕо интүөр. Иһин биир киһиэхэ психологически наһаа боростуой чэпчэки диир кыам суох. Ол иһин холобура коллективпын эмиэ биир киһи курдук тутан бэйэ-бэйэбитин кытта өйдөһөн үлэлэһэн холобура кэллибит. Күндү көрөөччүлэр, оҕолор, биһиги биэриибит ыгым бириэмэтэ бүтэрэ чугаһаата. Өссө төгүл санатабын, биһиэхэ студиябытыгар Бүлүүтээҕи быыһыыр-көрдүүр сулууспа этэрээти начальнига Михаил Васильевич аан кэлэн ыалдьыттыылара, онон ыйытыылаах буоллаххытына, ватсабынан да ыйытыаххытын сөп, манна суруйуоххутун да сөп, кытаатан аһаҕас эфиргэ эмиэ кытта сатаан диэн ыҥырабын. Дьэ онтон бу холобура бу биһиги кырыа кыһыммыт Сахабыт сирин кырыа кыһына бүтэн эрэр, халлааммыт сылыйан эрэр. Дьэ халлаан сылыйда даҕаны оҕолор дьэ бары таһырдьа тахсыахтара, отору мууспут эмиэ ириэ, күөллэр эмиэ ирэн киирэн барыахтара. Онон дьэ бу оҕолор холобура киһи улаханнык хаҥарбат гынан баран туох баҕар буолуохчу күөлгэ эгин ону холобура бу оҕо туох эмит маннык быһылааҥҥа түбэһэр түгэнигэр Кини аан бастаан холорук хайдах дьаһаныахтааҕый? Бастатан туран кини куттаныа оһохтоох диэн этии туох оҕус ээ ыарахан оҕус тоҕо диэн ими куттана хайдаан диэн. Просто мээнэ ыһыллан-тоҕуллан били паникалыы оһохтоох. Паникалыы оһохтоох диэн кини куттанар гынан баран онтукутун сөпкө хомуйа тутан кини хайдах бу салгыы тугу гыннаҕына бу киһини быыһыан сөбүн кини өйдүөхтээх. Холобур ууга түһээтэр мууска чараас буолан ууга түспүт киһини быыһы охсоору сүүрэн тиийдэҕинэ мууһа киниэми тостон иккис киһи буолуо этэ холобур. Түспүт киһиттэн иккис киһи. Ол иһин буоллаҕына кини определенно хайдах гынан тиийэн бу киһиэхэ сыыллан тиийэн дуу, мас биэрэн дуу киниэхэ мууһун били хайдыбытыгар тиийбэккэ аты иһиттэн туран холобура соһон ылааһын, иин туһунан толкуйдаан сөптөөх тугу толкуйдуох суохтаах. Решение ылыныахтаах сөптөөхтүк. Быһаарыныы. Бу киһини ханта быыһыыбын диэн. Вот. Онтон холобура кыайан хостообот да буоллаҕына, холобура мас бырахтаҕына, холобура мас быраҕан билдэ. Ол киһи мастан тутуһан ытар буоллаҕына, площадьта туга кэҥээтэҕинэ, холобура ыраас тостубат мууһа. Оччо бу киһи ытыан онно тутуһан баран. Наһаа таҕыста таҕыс буолбакка, просто ол киһини уоскутуохтаах кини оҕону холобура. Таҕыста таҕыс буолума, пока тохтоо диэн, эниэҕин бараама диэн. Онно чугастан киһи баар буола күүскэ ыҥырыан сөп буолар. Онно холобур хас буолан тардан ылыахтарын сөп. Кини кыайбат буолан баран иһин биир тап буола кыайа буо диэн. Онтон уже бэйэтэ истээҕи диэн. Ол иһин холобура определенная кини оценка, правильно оценивание барыта. Дьонтон итинник үлэҕэ үлэ-хамнас холобура бу оскуолаҕа уонна уһуйаан холобур детсад детсадка да холобура оҕо барытын кини кыра эрдэҕиттэн иитиэхтээхчэ. Ону ити өттүгэр эһиги хайдах үлэни хамнаһын таҕатый улууспутугар? Онтон биһи холобура бу пандемия үрдээн мэһэйдээтэ. Бу барыта дистанционно кэлбэт барбат буолуу, оскуолага дьыбат буолуу. Онон дьиҥэр буоллаҕына үрдээх улахан үөрэхтээһиннэри ыытан испиппит. Ол курдук буоланна оказание первой помощи пострадавшему диэн оскуолаларынан үөрэтилээн, учууталлары даҕаны, тиэх үлэһиттэри даҕаны үөрэтилээн бу именно хайдах балаһыанньаҕа киһи хайдах буоллаҕына сөпкө көмөлөһүөххэ диэн оннук үөрэхтээһиннэри ыытыппыппыт. Уонна сертификат биэртилээбиппит, сонно. Онно үрдээх үрдүк гимназия үөрэммитэ. Охончики үөрэммитэ. Почти туон кызга киһи сертификат ылбыттара. Ол түмүгэр оттон хөпкө хамсанан оҕолорун быыһаабыт төрөппүттэр кытта бааллар. Онно холобура ити оказание первой помощи пострадавшему диэн үрдээн наадалаах үөрэхтээһин именно бастакы көмөнү оҥороохун буоллаат. Ону холобура хааны бараһатар кини хайдах гыныахха сөбүй, умпук киһи хайдах буолуон сөбүй, таттаратар кини хайдах гыныахха, харан олорор кини хайдах гыныахха диэн үрдэ элбэх туохтар бааллар. Ону именно биһи бу үөрэхпитинэн, үлэбитинэн медицина катастроф да үөрэнэбит, араас тухтарга оказание первой помощи барытыгар биир үөрэхтээһини ааһабыт. Ол иһин кинне биһи үөрэтэр имеем право диир курдук вполне били дьоҥҥо сөпкө сөптөөҕүн тиэрдибит. Ол иһин биһиги үөрэхтээһини тыаларынан былырыын холобура саас пандемия тохтообутун кэнниттэн хаас баран Хургулукка, Кыркыйга, Дүллүкүгэ иҥ бараммыт тыаларынан хоронунан иҥ баранынан бараммыт үөрэхтээһини ыыппыппыт холобура. Ону үрдээн дьоннор лекциялаан бүппүтүм кэннэ таххан үрдээн махтаналлар этэ. Наһаа үчүгэй интэриэһинэй баар туу кэпсээтиҥ өссө кэлэ аатту диэн. Ону биһиги Гоша уонна Глаша диэн именно көмөлөһөөччүлэрдээхпит. Ол курдук Гоша буоллаҕына туох бу именно Искусственный вентиляция легких уонна искусственный туох непрямой массаж сердцейин оҥоһуллуутун иһин оҥорор тренажердар. Оны иһин холобур дьайдьыммыт көрдөрөр буолар. Онтон бу эн бэйэҥ тус дьиэ кэргэниҥ бу үлэҕэр хамнаскар хайдах сыһынналлар? Мин дьиэ кэргэним үрдээх эйэлээх дьиэ кэргэним би ол курдук бары оҕолорбутун тапталынан ииппит дьоммут. Төһө даҕаны миигин кытаанах курдук дьон көрөр, истэр гынан баран мин оҕолорбун үрдээн таптыыбын уонна оттон именно туох хайдах эр киһи туох буолуохтааҕын туһунан куруук кэпсэтэбин, оҕолорбун кытары сүбэлиибин, бэйэм примербынан көрдөрөбүн уонна именно физподготовка иһин өттүгэр эмиэ бастаан көрөр эрдэхтэринэ бэйэм хаҕылыыр этим. Онтон билигин бэйэлэрэ уже самостоятельно бэйэлэрэ физически бэйэлэрэ маннык буолуохтаахпыт диэннэр тардыстаннар холобура бэйэлэрин дьарыктаналлар, хайыыллар уонна киһи быһыытынан эйэҕэстэр, холобура бары туһунан бэйэлэрэ боксанан дьарыктаналлар, бокса диэн үчүгэй көрүҥ дисциплина, туох спорт диэн устунан дисциплина холобура. Мин уолум кыра Джон кыра боксанан дьарыгырбыта. Уонна республикаҕа буоллун, именно күрэхтэһэн, аны миэстэлэһэн бастаан уже кыайыы оҕону туох им боҕону аҕалааччы, бириис боҕону игин аҕалан үөрдээччи үрдээх. Аны маабыт үрдээх үчүгүйдүк куруук тэрийэр, холобура уола хантан уоттар бу хантан күрэхтэһэн кыайан хотон кэллэхтэринэ дьиэбит барыта бырааһынньык буолар. Холобура бэрскии буһан, халаат оҥоһуллан, туох барыта үчүгэй барытынна дьэ оҕолорбут үлэ стимул үөрэн көтөн паапалары мэтээллэрин кэлэн кэтэрдэллэр хайыылар дээх оннук холобура үчүгэйдик көрсөбүт үөрэбит көтөбүт хотторбутун да иһин холобура куруук этээччибит кто не знает поражение тот не знает вкус победы. Кто не знает горечь поражения, тот не знает вкус победы. Алатэн хотторбуккун, молодец. Кыттан хоттордум бата дии. Токо хоттордум. Дьарыҥ хитэрэ тиийбэтэ дуу, тугуҥ тиийбэтэ дуу диэбит курдук. Ол иһин уолаттар бэйэлэрэ оннук хайысхаларынан көрөннөр хайаабыттара. Уолум эмиэ бэйэм туйахпын хатаран Джон морской пехотаҕа успалаан кэллэ. Контракка успалаан Нагорно-Карабахха тиийэ контракка сылдьан баран билигин түмүктээн уон үөрэххэ бараары дьэ үлэҕэ тардыстаһа дьиҥнээтэ. Онтон кыра уолум ахсыс кылаас дьарыктанар боксунан иһин. Вот. Кэргэним буоллаҕына буҕаалтыр. Вот. Онтон бары бииргэ дьиэ кэргэн устунан эйэлээх Оҕонон даҕаны маннык ыарахан үлэҕэ түрүлү хамсыйдьар буоллаҕын дии. Дьиэ кэргэн өйөбүлэ олус күүстээх буоллаҕа дии. Да биһиэхэ буоллаҕына вопрос ыйытыылар киирэллэр. Выпускниктары кытары целевой дуогабар баттаһаҕыт дуо диэн. Выпускниктары кытта целевой договор биһи баттаспаппыт һэп. Тоҕо диргин буолар биһи службабыт куораттан булар. Ону печать туох партанарыттан юристар иин үрдээх элбэх целевой договор диэн осынан туох диэн. Эн бу көрүҥ целевой договор баттыыр буоллаххына, бу оҕону үлэлээх оҥоруохтаах. Ону биһи үлэ биэрэр кыахпыт суох. Биһи вакансиябыт суох буолла. Биэс киһи анаммыт вакансия бу биэс киһи баар холобура. Ол иһин куораттарга тиийэн баттыыллар. Биһи холобура практика ыытар буоллахпытына куораттартан бэйэбит үрдүкү головнойдарбытыттан көҥүл ылан бараммыт үөрэтиэхпитин сөп, только кинилэргэ иһин баттаан. Олор баар последующем кинилэргэ үлэ киирэр курдук. Эбэтэр буоланна вакансия таҕыстаҕына диэн эрэ туох буолан сөп. Ата үөрэбит эрдэтэ иһэ киирэбин дии вакансия. Тохсус кылаас кэнниттэн ханна туттарсыахха сөбүй диэн ыйытыы киирдэ. Ону миннэ диэки баар этэ, тохсус кылаас кэнниттэн именно пожарной безопасности диэн эмиэ үөрэхтээһин курдук баар этэ. Онно бардахтарына так билиим буоллаҕына туохха 11 кылаас кэнниттэн үксүн. Именно биһи специальностар бүккенэ пожарная безопасностьтар, именно чыгыс да киэнэ булун чрезвычайная ситуация киэнэ чыгыстар киэнэ олор эмиэ оннуктар. Биһиэхэ манна зумунан ыйытыы баар, манна бэлэмнэнэн олорор оҕо баар этэ, баһаар соппуруоскун ыйытарга. Бириэмэбит бүтэн эрэр, онон Здравствуйте. Быһаччы идэтигэр ханна уонна ханнык предметтэри туттаралларый? Быһаччы идэтигэр туохха куоракка Горный институт диэн бар, СВФУ. СВФУга Горный институт диэн, онно буоллаҕына именно Специалист пожарной безопасности диэн үөрэх. Онно үөрэнэллэр. Уонна буоллаҕына техносферная безопасность диэн баар. Онно үөрэнэллэр. Онно именно горнай туһунан эмиэ үөрэнэр баар буолар спасательный. Ол оннук, оннук үөрэхтэр бааллар. Холобура. Уонна манна Үөһээ Бүлүүгэ техникум үлэлиир. Үөһээ Бүлүү техникум. Үрдээх үрдүү үөрэтэллэр. Ол курдук бу быйыл, быйыл ЗВЧС группата эмиэ арыллар. Быйыл пожарный кэнэ арыллыбат, а так ЗВЧС кэнэ арыллар. Именно защита именно чрезвычайной ситуации кэнэ. Ол буоллаҕына туохтара үөрэхтэригэр буоллаҕына туох үрдэ элбэх быйыл техникумҥа кэлэн үөрэнэр оҕо үрдэ улахан база бар буолла. Ол курдук спасательная работа да буоллун, пожарная безопасность да буоллун, үрдэ үчүгэй туохтары арылыннылар. Класстар. Онно үчүгэй туох бар. Материальное обеспечение үрдээх күүстээх. Уже материально-техническая базата. Онон холобура үһэ бүтэ техникумҥа кэлэн да элбэҕи билиэххэ сөп. Отон онно ханнык предметтэр тутарсаллар дьэ үөһэ бүтээҕи лицейга? Он биирис кэнниттэн ди? Да иһин биир обязательно русский языктара иһин биир баар буолуо, математикалара иһин биир баар. Онно холобура ханнык туох киллэрэллэрин физподготовка иһин киллэрэллэр. Аны уже техникумтан бэйэттэр. Сиһилии билсэллэр. Үөрэххэ баҕалаах буоллаххына эн бараҥҥын бэйэтигэр тиийиэххин наада, тиийэн уже бэлэмнэнэн ыйыталаһан. Билигин онно сайт диэн баар интернет. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Биле хоруннахха Билигин элбэх. Урут биһи олонно манна төлөпүөн ыйыталаһааттаах хантан эркинер. Дьиэтэ төлөпүөнтэн эрийэ ыйыта. Ото чүпли хас да сыллааҕыта Үөһээ Бүлүүгэ Хоһуун диэн уолаттар лааҕырдарыгар начальнигынан үлэлээн сылдьыбытым. Дьэ хомойуох иһин бу маннык хабааннаах лааҕырдар билигин улууспутугар билигин үлэлээбэттэр. Арай бу маннык лааҕырдар холобура бу быыһыыр этэрээткэ МЧС өттүттэн туттарсан баҕалаах оҕолорго төһө күүс-көмө буолуо этэй ол санаа? Туос синэн Хоһуун лааҕыр диэн сүрдээх сүрдүк тэриллэн үлэлээбитэ. Онтон 2009 сылтан иннэ тэриллэн үлэлээн сүрдээх үчүгэй өйдөбүллэр хаалбыттара. Ол курдук оҕолор кэлэннэр манна лааҕырдааннар, хайданнар, хайныбыга кыдьаннар дэлби күҥҥэ-уокка дэлби сылдьаннар, бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаһан, сайдан, эт-хаан өттүнэн да сайдан, боксаҕа да дьарыктаммыттар, тустууга да дьарыктаммыттар, сүүрүү да баар этэ, атах оонньуута да баар этэ. Үрдээх үчүгэй лааҕыр. Оҥкомон хомойуох иһин кэлиҥҥи кэмнэргэ наһаа ирдэбил уларыйаалла. Ол курдук барыта олорор сирэ стационарнай буолуохтаах, оҕо маннык лааҕырга кырдьыахтаах курдук өйдөбүллэр бааллар. То этэргин Барытын тепличные условияны үөскэтээстилэр кэлиҥҥи кэмҥэ. Ону дьиҥэр буоллаҕына, хайа өттүнэн иһин көҥүллэр баар буолуохтарын сөп этэ, дьиҥэр лааҕырдарга тоҕо түргэн все-таки киһи олоҕор барыта боростуой буолбат буолла. Оҕо эмиэ кыра эрдэҕиттэн инник кырдьа үөрэнэн, айылҕаҕын кытта алтыһан, кырдьарыгар сүрдээх үчүгэй өйдөбүллэр хаалаллар. Мен холобура хоһуҥҥа дьут оҕолор холобура мөлтөх дьоннор таххыбыттара диэн ааттым холобура. Элбэх уоттар билигин маастардар да бааллар, туохтар да ити холобура. Вот, онон үчүгэй сплоченный больше балааҕыр үлэлээбитэ. Онон бу хомойуох иһин кэлиҥҥи өттү финансирование да өттүгэр буолуо, туох өттүнэн буолан билигин трудовойга үлэ стационарнай лааҕыр курдук арыллан билигин онно үлэлиир. Ону баар пандемия бүттэҕинэ ол ол да лааҕыр туһунан биһи үөрэтиэхпитин сөп уже. Быйыл сайын оскуола оҕолоругар лааҕыр баар буолуо дуу, үлэлиэ дуу диэн эмиэ ыйытыы Биллибэт. Пока бу пандемия туох барыта олох суохтааҕа. Олохпут олох тохтоон хаалла. Онон ханнык эрэ лааҕыр тэрийиэхпит, тугу эрэ гыныахпыт диэн пока возможность ыарахан. Эрдэттэн үлэлиэххэ наада. Оннук лааҕыр тэрийэргэ ол концепциятыгар ол лааҕыр хайдах буолуохтааҕын, хас оҕолоох, хас туохтаах, ким үөрэтэрий, ким үлэлэтэрий, элбэх нюанстар бааллар. Сөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолла диэн аныыбыт уонна бу ыйытыыга кыттыспыт оскуолаларга, көрөөччү оҕолорго махтанабыт. Өссө төгүл санатыам этэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Бүлүүтээҕи быыһыыр көрдүүр сулууспа этэрээтин начальнига Михаил Васильевич аан ыалдьыттаата. Өссө төгүл махтанабыт. Эйиэхэ бу чэпчэкитэ суох үлэҕэр. Өссө үрдүк ситиһиилэрин, күүстээх санааны, уонна тус олоххор дьиэ кэргэн Марина. Махтал. Күнү көрөөччүлэр манан биэриибит түмүктэнэр. Аны кэлэр ыйга кулун тутар ыйга көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Ага, до свидания.